Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami ingin mempresentasikan proyek Enterprise Resource Planning yang berjudul Analisis dan Implementasi IRP menggunakan Odoo pada toko Pavia Chicken yang dibuat oleh kelompok 3. Berikut nama anggotanya, yaitu ada Anissa Febrianti, Hakim Mulia Ayasi, Muhammad Alfiansyah Wahyudi, Prita Laura, Rosalia Elna Plewang. Latar belakang digitalisasi mendorong perusahaan dan UMKM untuk menggunakan sistem informasi terintegrasi guna meningkatkan efisiensi operasional. IRP (Enterprise Resource Planning) menjadi solusi untuk mengintegrasikan proses bisnis dengan Odoo sebagai platform yang fleksibel, open source, dan modular. Banyak usaha masih menggunakan pencatatan manual sehingga menimbulkan masalah seperti ketidaksinkronan data, kesalahan pencatatan, kesulitan pengolahan stok, dan keterlambatan laporan. Poin keempat, yaitu ada penelitian sebelumnya menunjukkan bahwa implementasi Odoo mampu meningkatkan integrasi data, pengolahan persediaan, dan efisiensi operasional. Poin kelima, toko Pavia Chicken menghadapi tantangan dalam pengelolaan stok, transaksi, dan pengadaan barang seiring meningkatnya volume bisnis. Poin terakhir yaitu ada oleh karena itu dilakukan penelitian, analisis, dan implementasi IRP menggunakan Odoo pada toko Pavia Chicken untuk meningkatkan efisiensi dan integrasi proses bisnis. Di sini ada permasalahan. Yang pertama ini ada pengelolaan data masih dilakukan secara manual sehingga proses bisnis menjadi kurang efisien. Yang kedua, data antar bagian belum terintegrasi yang menyebabkan terjadinya ketidaksinkronan informasi. Yang ketiga, ada pemantauan stok barang kurang optimal sehingga berisiko terjadi kelebihan atau kekurangan persediaan. Yang keempat ini ada tingginya risiko human error dalam pencatatan transaksi dan pengolahan data. Yang kelima, ada penyusunan laporan membutuhkan waktu lebih lama sehingga menghambat pengambilan keputusan manajemen. Yang keenam, ada meningkatnya volume transaksi di toko Pavia Chicken menuntut sistem yang mampu mengelola proses pengadaan, persediaan, dan penjualan secara terintegrasi. Tujuan, itu yang pertama ada merancang dan mengimplementasikan sistem IRP berbasis Odoo untuk mengintegrasikan proses bisnis toko Pavia Chicken dalam satu sistem yang terstruktur. Yang kedua, meningkatkan efektivitas pengelolaan proses penjualan, pembelian, dan persediaan melalui digitalisasi sistem. Yang ketiga, mempermudah pengawasan dan pengendalian stok barang secara lebih cepat, akurat, dan real-time. Yang keempat, mengurangi kesalahan pencatatan data dan transaksi yang sering terjadi pada proses manual. Yang kelima, menghasilkan laporan dan informasi bisnis secara otomatis guna mendukung pengambilan keputusan yang lebih efektif dan efisien. Software yang digunakan itu ada Odoo. Odoo merupakan software enterprise resource planning berbasis open source yang digunakan untuk mengintegrasikan berbagai proses bisnis dalam suatu sistem. Odoo menyediakan berbagai modul seperti sales, force, inventory, accounting, dan CRM yang dapat disesuaikan dengan kebutuhan perusahaan. Pada penelitian ini, Odoo digunakan sebagai platform utama untuk mengelola proses bisnis toko Pavia Chicken secara terintegrasi. Yang kedua ada Yet Graph Editor, adalah aplikasi pemodelan diagram yang digunakan untuk membuat use case diagram guna menggambarkan interaksi pengguna dengan sistem. Berikut ada yang Draw.io. Draw.io adalah aplikasi pembuatan diagram yang digunakan untuk membuat activity diagram guna memvisualisasikan alur proses bisnis dalam sistem. Bisnis proses model Pavia Chicken. Toko Pavia Chicken itu usaha yang bergerak di bidang penjualan produk frozen food. Untuk meningkatkan efisiensi operasional dan integrasi data, toko Pavia Chicken menerapkan sistem IRP menggunakan Odoo dengan modul inventory of sale, terus ada customer relationship management, dan accounting. Yang pertama ini ada proses pengolahan persediaan, yaitu inventory. Proses bisnis dimulai dari pengolahan persediaan produk frozen food
Admin mencatat data produk, stok awal, penerimaan barang, serta pengeluaran barang melalui modul inventory. Sistem membantu memantau ketersediaan stok secara real-time sehingga memudahkan pengendalian persediaan dan mencegah terjadinya kekurangan maupun kelebihan stok. Yang kedua itu ada proses penjualan, yaitu point of sale. Setelah stok tersedia, proses penjualan dilakukan melalui modul point of sale. Kasir memilih produk yang dibeli pelanggan, kemudian sistem menghitung total pembayaran secara otomatis. Setelah transaksi berhasil diproses, sistem akan mencatat penjualan dan mengurangi jumlah stok produk pada modul inventory secara otomatis. Yang ketiga ada proses pengolahan pelanggan, CRM, yaitu data pelanggan yang melakukan transaksi dapat dikelola melalui modul CRM. Sistem menyimpan informasi pelanggan, riwayat pembelian, serta peluang penjualan yang dapat digunakan untuk menjaga hubungan dengan pelanggan dan mendukung strategi pemasaran yang lebih efektif. Keempat, ada proses pencatatan keuangan, accounting. Itu seluruh transaksi terjadi pada proses penjualan akan terintegrasi dengan modul accounting. Sistem mencatat pemasukan, pembayaran pelanggan, dan data transaksi lainnya secara otomatis. Informasi tersebut kemudian digunakan untuk menghasilkan laporan keuangan yang akurat dan mendukung pengambilan keputusan bisnis. Berikut sini ada analisa perancangan sistem menggunakan use case dan activity diagram. Yang pertamanya ada use case perancangan odol. Jadi penjual dapat melakukan login, terus mengelola stok produk, terus dapat mengelola transaksi dan melihat laporan penjualan. Use case diagram ini menggambarkan interaksi penjual dengan sistem ERP pastikan penjual melakukan login untuk stok dan dapat melihat laporan penjualan. Sistem membantu pengelolaan toko secara lebih mudah, terintegrasi, dan efisien. Berikut ada activity diagram POS, yaitu terdiri ada 3 aktor, yaitu pembeli, penjual, dan sistem. Pembeli memilih produk, menginput pesanan oleh penjual, dan sistem menampilkan produk, harga, dan jumlah. Jika stok tersedia, maka sistem dapat menghitung total bayar. Terus jika tidak, maka pembeli dapat memilih produk lain, serta sistem bisa menampilkan metode pembayaran, validasi pembayaran, pencatatan transaksi penjualan jika pembeli melakukan pembayaran, dan penjual konfirmasi pembayaran, jadi memvalidasi pembayaran untuk sistem. Dan jika pembeli sudah menerima struk pembayaran, maka sistem membuat invoice dan struk dan memperbarui laporan. Next. Dan di sini ada activity diagram CRM, yaitu penjual membuat penawaran, terus mengirim penawaran kepada pelanggan, dan sistem mencatat dan mengirim notifikasi penawaran, lalu pembeli dapat menerima dan mengecek penawaran. Jika pembeli menerima, maka sistem memperbarui status peluang, terus penjual itu menindaklanjuti. Terus lanjut ke menutup peluang dan membuat sales order. Lalu sistem menyimpan data dan pembeli dapat menerima informasi dan mengkonfirmasi. Next. Sini ada activity diagram accounting. Itu menggambarkan proses kasir dalam mengakses modul accounting untuk melihat data pelanggan dan informasi pendapatan. Sistem menampilkan dashboard, daftar pelanggan, serta laporan penghasilan dari transaksi yang telah tercatat. Next. Sini ada activity diagram inventory. Activity diagram inventory menggambarkan proses pengolahan stok barang, mulai dari pemeriksaan stok, input barang masuk atau keluar, hingga pembaruan data inventory oleh sistem. Sistem juga menghasilkan laporan stok yang dapat diakses oleh penjual. Next. Berikut dilanjutkan oleh Elna. Baik, selanjutnya saya akan menjelaskan bagian modul POS. Selanjutnya, di bagian detail produk ini
ada data-data produk yang ada pada frozen food atau di Tokopedia Chicken. Nah, di sini ada contohnya seperti empek-empek, terus kemudian ada bakso dan sebagainya. Next. Kemudian di sini ada tampilan dashboard POS-nya, yaitu tampilan untuk mengelola transaksi penjualan, dan juga dashboard ini memuat informasi tanggal transaksi, saldo pembukaan atau opening, dan total penjualan atau sold, tersedia tombol lanjutan, penjualan, serta grafik penjualan untuk memantau aktivitas transaksi. Tampilan ini membantu memastikan proses kasir berjalan dengan baik dan terkontrol. Next. Kemudian di sini ada pemilihan produk atau juga customer memilih produk-produk yang ada pada Pavia Chicken. Nah, jadi di dalam ini ada informasi seperti tanggal transaksi, nomor pesanan, nama pelanggan, dan total pembayaran. Dan juga ada rincian produk yang dibeli, pajak, serta total transaksi. Tombol memuat pesanan digunakan untuk membuka kembali pesanan yang dipilih untuk diproses lebih lanjut. Next. Kemudian di sini ada rincian pesanan produknya itu lanjutan dari yang tadi, atau di sini halaman transaksi penjualan post order yang digunakan melayani penjualan. Halaman ini menampilkan daftar produk juga dan keranjang belanja yang sudah dipesan tadi. Sama juga di sini ada tampilan harga, pajak, dan total transaksinya. Dan kemudian di sini tersedia fitur pencarian produk dan pengubahan jumlah pembelian. Tombol pembayaran digunakan untuk melanjutkan proses pembayaran. Next. Nah, di sini rincian pembayarannya itu dari total belanja atau pesanan yang customer beli tadi. Nah, jadi di sini totalnya semua sekitar 172.050. Nah, di sini juga metode pembayaran seperti kas, kartu, dan akun pelanggan, serta tombol angka untuk memasukkan nominal pembayaran. Kemudian setelah pembayaran sesuai atau sudah selesai, kasir dapat menekan tombol validasi untuk menyelesaikan transaksi atau kembali untuk ke proses sebelumnya. Nah, kemudian di sini ada struk belanja atau total belanja yang sudah dilakukan. Dan pada post order yang dibuat ini otomatis setelah transaksi selesai. Tampilan ini juga memuat nomor faktur, data pelanggan, rincian produk, pajak, total pembayaran, serta status. Statusnya itu sudah lunas. Selain itu, tersedia ringkasan transaksi dan pertinjau faktur sebagai bukti transaksi yang dapat dicetak atau dikirim kepada pelanggan. Next. Selanjutnya akan dijelaskan oleh Prita Laura. Baik, modul CRM Customer Relationship Management. Di sini ada halaman CRM Customer Relationship Management. Tahap awal dalam proses CRM digunakan untuk mencatat dan mengelola prospek atau calon pelanggan yang baru diperoleh. Pada tahap ini, informasi dasar seperti nama pelanggan, kontak, email, nomor telepon, dan potensi nilai penjualan dimasukkan dalam sistem. Data yang terkumpul kemudian akan dievaluasi lebih lanjut untuk menentukan kelayakan prospek sebelum dipindahkan ke tahap berkualifikasi. Poin kedua, ada prospek baru. Gambar tersebut menampilkan formulir pembuatan prospek baru pada modul CRM Odoo yang berada pada tahap baru atau new. Form ini digunakan untuk mencatat informasi calon pelanggan yang berpotensi menjadi peluang penjualan. Poin ketiga, ada input prospek baru.
Gambar menampilkan detail opportunity PT Bumbu Nusantara pada modul CRM Modo yang berada di tahap baru. Tahap ini menunjukkan bahwa peluang penjualan baru saja masuk ke sistem dan belum memasuki proses kualifikasi atau negosiasi lebih lanjut. Poin keempat ada halaman detail opportunity tahap baru. Halaman ini menampilkan informasi peluang penjualan opportunity, seperti data pelanggan, nilai peluang, probabilitas keberhasilan, penanggung jawab, dan status penjualan. Pada tahap awal, opportunity berstatus baru new dan dapat dipindahkan ke berkualifikasi qualified serta setelah dinilai memiliki potensi menjadi pelanggan. Poin kelima ada halaman detail opportunity atau tahap berkualifikasi. Gambar menampilkan halaman detail opportunity pada modul CRM Modo. Telah berada pada tahap berkualifikasi qualified. Tahap ini menunjukkan bahwa prospek telah melalui proses penilaian awal dan dinyatakan memiliki potensi untuk dilanjutkan ke tahap penawaran. Poin keenam ada halaman detail opportunity tahap proposisi. Halaman ini menampilkan detail opportunity pada tahap proposisi, yaitu setelah prospek berhasil dikualifikasi dan sedang dalam proses penawaran atau negosiasi. Informasi yang ditampilkan meliputi data pelanggan, nilai peluang, probabilitas keberhasilan, tanggung jawab, dan status penjualan. Pada tahap ini, tim penjualan fokus pada penawaran dan tindak lanjut untuk meningkatkan peluang transaksi. Poin ketujuh ada halaman detail opportunity tahap berhasil. Halaman ini menampilkan detail opportunity yang telah mencapai tahap berhasil, menandakan peluang penjualan berhasil dikonversi menjadi transaksi atau pelanggan. Informasi yang ditampilkan meliputi data pelanggan, nilai penjualan, kontak, probabilitas keberhasilan 100%, dan penanggung jawab penjualan. Pita berhasil menunjukkan proses penjualan telah selesai dengan sukses. Poin ke-8 ada menu pipeline penjualan. Berikut halaman CRM Modo pada menu sales pipeline yang digunakan untuk mengelola dan memantau peluang penjualan opportunity dari tahap awal hingga berhasil menjadi pelanggan atau transaksi. Baik, akan dilanjut oleh rekan saya yaitu Ayas. Oke, selanjutnya ada modul accounting. Next. Yang pertama ada gambar dashboard accounting. Pada gambar ini ditampilkan dashboard accounting yang berfungsi sebagai pusat informasi keuangan pada Odoo. Melalui dashboard ini, pengguna dapat melihat transaksi, invoice, pembayaran, serta kondisi keuangan keuangan toko secara cepat sehingga memudahkan proses monitoring. Next. Selanjutnya ini ada gambar kedua yaitu customer invoice. Halaman ini menampilkan daftar invoice pelanggan yang telah dibuat. Informasi seperti nomor invoice, pelanggan, total tagihan, dan status pembayaran dapat dipantau dengan mudah sehingga proses pengolahan piutang menjadi lebih terstruktur. Selanjutnya, next. Pada gambar ketiga ada input data voice, yaitu pada tampilan ini pengguna dapat membuat invoice baru dengan mengisi data pelanggan dan rincian transaksi. Fitur ini membantu proses pencatatan penjualan agar lebih terorganisir dan terdokumentasi dengan baik. Next. Ini adalah gambar gambar keempat, yaitu detail produk pada invoice. Gambar ini menunjukkan detail produk yang dimasukkan ke dalam invoice. Sistem secara otomatis menampilkan harga, jumlah produk, pajak, dan total tagihan sehingga meminimalkan kesalahan perhitungan. Selanjutnya, next. Nah, itu ada status pembayaran invoice-nya. Memperoleh status, yaitu pada halaman ini pengguna dapat memantau status pembayaran setiap invoice. Dengan fitur ini, perusahaan atau toko dapat mengetahui apakah tagihan masih belum dibayar, sedang diproses, atau sudah lunas. Next. Jadi pengiriman invoice kepada pelanggan melalui email. Gambar ini menunjukkan fitur pengiriman invoice melalui email. Dengan adanya fitur ini, invoice dapat dikirim secara digital kepada pelanggan, sehingga proses penyampaian tagihan menjadi lebih cepat dan efisien. Next. Kemudian ada data pelanggan.
Halaman customer digunakan untuk menyimpan dan mengelola data pelanggan. Informasi seperti nama, kontak, alamat, dan riwayat transaksi tersimpan secara terpusat, sehingga memudahkan pengelola hubungan dengan pelanggan. Next, kemudian ada data produk. Pada tampilan ini ditampilkan data produk yang digunakan dalam transaksi penjualan. Data produk telah terintegrasi dengan modul yang lainnya, sehingga informasi yang digunakan selalu konsisten dan akurat. Next. Kemudian ada data pembayaran. Nah, pada gambar ini halaman payment berfungsi untuk mencatat seluruh pembayaran yang diterima perusahaan atau toko. Pengguna atau toko dapat melihat informasi metode pembayaran, jumlah transaksi, dan status pembayaran yang telah dilakukan oleh pelanggan. Next. Nah, ini kemudian ada laporan buku besar umumnya. Yang gambar terakhir adalah menampilkan laporan buku besar umum yang berisi seluruh pencatatan, membantu manajemen dalam melakukan pengawasan keuangan, serta mendukung pengambilan keputusan yang lebih tepat berdasarkan data yang tersedia. Next. Kemudian akan dilanjutkan oleh Alfiansa. Selanjutnya di sini ada modul inventory. Yang pertama ada daftar produk. Berikut merupakan tampilan daftar produk dari toko Pavia Chicken yang telah diimpor atau diinput secara manual. Di sini ada 10 produk dari produk yang 001 sampai yang 010, beserta semua informasi stok, harga jual, dan kode produk. Tampilan ini untuk memudahkan monitoring stok secara keseluruhan. Lalu yang kedua ada detail produk. Di sini itu halaman yang menampilkan informasi lengkap seperti tipe produknya, terus status inventarisnya, harga jual, modal, serta stok awal. Lalu tab stok persediaan ini digunakan untuk mengatur aturan pemesanan ulang. Selanjutnya ada inventaris fisik. Halaman ini digunakan untuk memasukkan stok awal produk. Pada gambar ini daftar semua produk ditampilkan dengan kolom di tangan, itu sesuai dengan yang sudah diinput di halaman produk di awal, dan kolom dihitung. Proses ini diperlukan agar sistem mengetahui jumlah stok awal gudang. Lalu ada inventaris fisik setelah divalidasi. Tampilan ini merupakan tampilan setelah kolom dihitung. Untuk setiap produknya itu diisi sesuai dengan data stok awal, lalu divalidasi. Gambar ini menunjukkan stok di tangan sistem telah berubah sesuai dengan nilai yang dihitung. Kolom seleksi menunjukkan perubahan 0 jika sesuai stok yang di tangan dengan yang dihitung. Stok awal produk kini tercatat dengan benar di Odoo. Lalu yang kelima ada penerimaan produk. Halaman penerimaan ini untuk mencatat pembelian dari supplier. Contoh pada gambar ini telah diterima dari CV Plastik Kemasan, yaitu pada tanggal 4 Januari 2024, dan nama produknya lumpia basah beku. Lalu dengan kualitas atau demand itu 39 kilo. Setelah semua diisi, lalu divalidasi. Selanjutnya ada penerimaan semua produk. Berikut merupakan halaman daftar semua transaksi penerimaan barang yang telah dibuat, baik secara manual maupun diimpor melalui CSV. Lihat beberapa riset dengan status select maupun done, yaitu sudah divalidasi. Lalu ada kolom referensi, kontak dari supplier, tanggal terjadwalnya, serta dokumen sumber tercantumnya yang jelas. Selanjutnya ada sejarah pergerakan stok atau movie story. Halaman ini berisi laporan yang mencatat setiap mutasi stok keluar dan masuk. Pada gambar ini terlihat transaksi penerimaan dari setiap vendor. Lalu ada pengiriman ke customer serta penyesuaian stok melalui physical inventory atau inventaris fisik. Lalu status select di sini menandakan transaksi sudah tervalidasi. Lalu selanjutnya ada kartu persediaan untuk satu produk. Halaman ini itu riwayat pergerakan khusus untuk satu produk. Contohnya di sini ada produk bakso urat sapi yang menunjukkan transaksi masuk dari supplier atau vendor itu sekitar 23 kilo, 80, 86, 97, dan 47 kilo. Lalu ada transaksi keluar, yaitu pengiriman ke customer sebanyak 15 kilo.
dan penyesuaian stok awal yang tadinya 278 kilo. Ini berfungsi sebagai kartu persediaan yang memudahkan audit. Lalu selanjutnya ada laporan stok akhir. Halaman ini merupakan laporan yang menampilkan stok terkini setiap produk dalam satuan unit. Kolom di tangan menunjukkan jumlah fisik yang tersedia di gudang. Lalu ada unit cost yang menunjukkan harga pokok per unit. Lalu ada nilai total yang menunjukkan total nilai finansial dari satu stok produk tersebut. Nilai ini sudah memperhitungkan semua penerimaan, pengeluaran, dan koreksi stok. Selanjutnya ada pengiriman produk. Halaman ini ada tampilan untuk pengiriman atau pengeluaran barang ke customer. Contohnya di sini alamat tujuannya itu customernya itu Haki Ayasi, itu pada tanggal 31 Mei. Dan di sini produknya ada bakso urat sapi sebanyak demandnya 15 kilo. Setelah divalidasi, 100 menjadi selesai. Lalu selanjutnya ada daftar penerimaan semua produk. Halaman ini merupakan tampilan dari semua aktivitas pengiriman yang dilakukan. Sebagai contoh di sini ada beberapa pengiriman yang dibatalkan dan ada juga pengiriman yang sudah selesai. Lalu ada koreksi stok. Halaman ini merupakan proses koreksi stok karena barang rusak dan sebagainya. Contohnya pada gambar ini untuk produk kentang goreng beku, stok awalnya ada 411, tapi setelah opname fisik yang ditemukan hanya 406, selisih 5 kilo. Maka di sini yang kolom dihitungnya diisi 406. Lanjut koreksi stok setelah divalidasi. Halaman ini ada tampilan setelah validasi koreksi stok yang tadi. Sebelumnya kolom selisih menampilkan minus 5 yang untuk produk kentang goreng. Artinya stok berkurang 5 kilo. Di laporan sejarah pergerakan akan tercatat sebagai transisi ke inventory adjustment. Koreksi ini mencerminkan proses return atau penyesuaian akibat kerusakan. Selanjutnya ada kesimpulan. Proses bisnis toko Pavia Chicken yang masih manual menimbulkan berbagai kendala seperti kesalahan pencatatan, keterlambatan informasi, dan kesulitan pemantauan stok. Implementasi ERP menggunakan Odoo 14 mampu mengintegrasikan proses pembelian, persediaan, penjualan, dan pelaporan dalam satu sistem. Sistem membantu meningkatkan efisiensi operasional, mengurangi kesalahan pencatatan, serta mendukung pemantauan stok secara real-time. Odoo menghasilkan laporan secara otomatis dan menyediakan informasi yang lebih akurat untuk mendukung pengambilan keputusan bisnis. Saran, toko Pavia Chicken perlu menerapkan ERP Odoo secara konsisten agar integrasi data dan proses bisnis berjalan optimal. Pengguna perlu mendapatkan pelatihan untuk memaksimalkan pemanfaatan sistem dan mengurangi kesalahan pengguna. Selanjutnya, evaluasi dan pemeliharaan sistem secara berkala perlu dilakukan agar tetap sesuai dengan kebutuhan bisnis yang berkembang. Dan yang terakhir, pengembangan ERP dengan modul tambahan serta penelitian lanjutan diperlukan untuk mengukur dampak sistem terhadap produktivitas, efisiensi, operasional, dan kepuasan pengguna. Sekian, terima kasih.